Skanggipa na·song video-ko open ka·na skangan thumbnail-ko nikenga nokmo. Sawa sawa congratulation video-rangko tariataha. Mabarangko nikenga nokmo. Na·song niangbomo, jol jol. Iaming skanggipa 1K ong·anina, skanggipa nokbo Isolko mitela, uandake na·songni support ka·achi 1000 subscribe-ko man·ahanina, na·songko mitelamo. Uandake congratulation video-rangko tariatgiparangko gimikkon mitela, chakchikgija video-rangko tariatani gimin, uandake video-ko tariatna man·gijagiparangkoba mitela, uandake mikkangchina angan video-rangko namname video-rangko tarina jotton ka·gen. Uandake gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepbo. Jesalangni video upload ka·a gital video-ko notification ma·sina gitamo. An·ching joljol da·o niangnamo, sawa sawa congratulation video-rangko tariataha. Joljol niangna. Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia SK Sangma YouTube channel-ona. Da·alde anga ia SK Sangma YouTube channel-osa. Demina bina anga congratulation video-ko tarina gita ia biapo asongenga aro na·simangna video-ko tariatenga. Demang congratulation SK Sangma, na·a 1000 subscriber-ko man·aha. Iako man·ani nengra katta ong·ja. Raka katta saksa subscriber-ko man·na bilongen neng·amo, uni gimin na·a ian dakgipa stage-ona sokaha, na·a 1000 subscriber-ko man·aha. Uni gimin congratulation. Uandake mikkangchiba na·a bimchipe kam ka·bo, aro ia YouTube platform-o niksenggipa ong·na na·a jotton ka·bo. Uni gimin congratulation SK Sangma. Aro dake aganatna kusi ong·a. Jerangan SK Sangmani channel-ko subscribe ka·e dakchakatkujachim, an·ching gimikan dakchakrimatna aro biko dal·doatna. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela, pilaknan. Bye bye. Hai, rimchaksoa ia SK Sangma channel-ona. Angni bimingan Olno Al Sangma ong·a. Iona dingtangmancha ia SK Sangma channel nang·ni 1000 subscribe-rangko man·anina mo. Congratulations. Aro na·a video-rangko nambate tariangbo mo. Nambate tariangna jotton ka·bo. Jedakode na·a una bate subscribe-rangko man·kugen mo, bang·e man·gen. Changsatai, congratulations. Mitela. Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa, pilsata ia video-ona. Demna congratulations mosa nang·na nang·ni channel-o 1000 subscriber-ko complete ka·ani gimin, degimingna na·a nang·ni rake kam ka·anichi, nang·ni name kam ka·anichi na·a 1000 subscriber-ko complete ka·aha, inina bilongen kusini ong·chongmota. Demna anga Green Nation Marak family-oni nang·na namaskaniko on·atenga. Mikkangchiba uandake namnamgipa video-rangko ching sakantini gimin ra·bachina. Ian angaba saksa nang·ni family-oni member ong·paani gimin namaskaniko on·atenga. Degimina na·a vlog video-rangko mongsongbate tarienga inina mitela. Dege namnamgipa video-rangko aro mikkangchiba chinga ka·dongsoenga. Aro nang·ni channel 1000-san ong·aigija bang·a subscriber-rangko man·china. Ian chingni Isolo bi·ani aro skani ong·a. Uni gimin mitelbea. Isol nang·na bang·a patianirangko on·china. So sakantikon SK Sangma YouTube channel-ona, angni bimingko Sanjay R Marak minga, na·simang nienga SK Sangma YouTube channel-ko mo. Degimina ia video-de anga bina congratulation ra·ani ong·gen mo. Mainanoba bini 1000 subscriber-rangko man·aha mo, na·songni ka·saanichi aro Nokgipa Isolni ka·saanichi bini channel-ba 1000 subscriber man·aha mo. Degimina mikkangchiba bia aro bini channel tangdoangchina mo, Nokgipa Isolni ka·saanichi aro na·simangni support ka·anichi mo. Degimina angade kattaba bang·e man·paja, uni gimin songba angna dakchakatna sikgenchim ong·ode angni channel-ni bimingkon A·chik Tech Earner minga, na·song uchi ang·emingna dakchakatna gita man·gen mo. Degimina da ua channel-ode anga comedy aro tech arode dingtang dingtang skiani video-rangko upload ka·ronga mo. Mongsongbate angade tech-ming comedy-ko upload ka·ronga. Uni ja·mande uan skiani video-rangko upload ka·ronga mo. Degimina na·song dakchakatna sikgenchim ong·ode dakchakatna gita man·gen. Degimina de iasan mo, na·song like ka·bo mo, bini channel-ko subscribe ka·bo, subscribe ka·bo. Degimina share ka·bo mo. Degimina nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Sakantikon rimchaksoa ia video-na, angni bimingan Silsrang Jimung ong·a. Anga changoba changjoba GMTV official channel-ko chalaenga. Ian da·alni video-de, ian SK Sangma YouTuber channel. An·tangni hard work ka·anichi ua 1000 subscriber-ko man·aha. Una anga nang·ni namaskaniko on·na gita sika. Congratulations, SK Sangma. Nang·ni janggi tanganio na·a mikkangchi nambate dakangbo, aro Isol nang·ni janggi tanganio mikkangchi bang·bate patianiko on·angchina angni namaskaniko on·a. Sakantiko rimchaksoa, angni bimingan Marcus Rangsa, Rangsa TV official-ko changpajaba chalapaenga. Degimingna da·alde Na·simang sakantiko ia channel-ona rimchaksoa, ian SK Sangma YouTuber-ni channel-ona. Ia SK Sangma YouTuber channel da·alo 1000 subscriber-ko man·aha. Ian bini hard work ka·anichi aro bini namnamgipa video-rangko upload ka·anichi bia 1000 subscriber-rangko man·aha. Mikkangchi ia SK Sangma YouTuber channel dal·roronggipa aro niksenggipa aro bini hard work ka·anino namen niksengroronggipa ong·china. Congratulations, brother. Nang baksa Isol ong·china. Rimchaksoa gitalgipa video-ona, angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Anga da·alde dingtangmancha SK Sangma YouTube channel-ona re·baa. Anga da·alo dingtangmancha nang·ni 1K subscribe-ko ba 1000 subscribe-ko man·anina dingtangmancha kusi ong·chaka. Na·a mikkangchiba rakbate kamrangko ka·angkubo. Iana baten na·a bang·bate subscribe-rangko man·angkugen. Unigimin na·a mikkangchi nang·ni YouTube channel-o rakbate kamrangko ka·angchina anga nang·na namaskaniko on·atenga. Changsatai congratulations, nang·ni channel dal·rorogipa ong·china, sakantikon mitela. Hai, sakantikon rimchaksoa, ia SK Sangma YouTube channel-ona. Ang dingtangmancha ia video SK Sangma YouTube channel-na congratulation-ko on·atenga. Congratulations, SK Sangma. Nang·ni 1K subscribe man·anina anga mitelbea aro nang·na support ka·enga. Dingtangmancha bia angna inform ka·a, angade SK Sangma YouTube channel donganiba ma·sijachim, uasipa ka·donggijachim. Bia angna inform ka·a, ada angko congratulation on·atna sode na·a on·atna man·gen ine inform ka·anigimin. Bikoba dingtangmancha mitela. De, na·a da·o 1K subscriber-ko man·jok. Da·o nang·ni watch time-rang haida 4000 gapkujakon, 4000 gapjokode na·a nang·ni channel enable ka·ako man·genok, unode na·a nang·ni channel-ona adita earning-rang re·bagenok. Unigimin continue ka·bojong. Name dakangbo, mikkangchi continue video-rangko upload ka·bo. Hello, ripengrang, angni bimungan Chibert M Marak ong·a. Degimingna anga da·o SK Sangmani channel-o. Dakemingna SK Sangmani YouTube-o hard work ka·anichi bia 1000 subscriber-ko man·aha. Dakemingna una anga congratulations SK Sangma. Mikkangchi na·a name dakangkubo, uana bate iakosan agana kusi ong·bea. Mitela SK Sangma. Congratulations. Sakantikon mitela, na·songni ia video-ko bon·e niahanina, daken congratulation video tariatgipa gimikkon mitela. Uandaken tarigipa, tariatgija gimikkon man·gobemo mitelamo. Uandake angna 1000 subscribe-ko man·anina gimikkon mitelata, na·songni support ka·achi 1K subscribe man·ahamo. Dake mikkangchi video-ko nirona man·na gita channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdete, jensalo angni video upload ka·a gital video-ko notification ma·sona gitamo. Uandake re·baenggipa video-ni beskana. Bye bye.